Daha evvel senelerde de geldi. Dediler, ben de şimdi telefonla onu arıyordu. Sen geldin. he. Tamam amca. Yani Annemin mezarına geldim. Bu sene her cuma da geliyoruz evet. Oğlumla beraber geldim. Dua ettik, mezarını temizledik, yaptığımız bu. Bak bunlar bize bir örnektir. Ha. Eğer biz bu örneği unutmasak kendimize çeki düzen veririz. Ortamın halini görüyorsun değil mi? İnsanlar artık birbirine insan gibi yaklaşmıyor yani. Ha. Ya burası mezarlıktır. Ramazan bayramıdır. Elimiz var yani kendi mezarlığımızın üstüne gelmişiz. Babam burada, amcam burada. Efendime söyleyeyim dayım burada var. Hakikaten benim çocuğum burada, benim torunum burada. Hepsinin ziyaretine gelmişiz. Her bayram geliyoruz ve her cuma akşamı da geliyoruz. Benim oğlum yakında 5 aydır rahmet etti. Onun için 4-5 aydır, 4-5 aydır her gün her gün geliyoruz. İşte o çiçekleri suladık. İşte çocuklara bisküvit falan dağıttık. Bu tür ne yapacağız? Mezele diyamil vrezat mesel mezele diya xwe. Ola eva 11 salê wan tên. Qeza bû, 5 heb hevre çûn êvarî. Diyam bû û sê heb xaltikên bûn û zavayê me bû. Me ji me hat avda me Fatiha ji ware xwend, me Yasîn xwend û me her. Em her êvarê îna jî em tên. Em sürekli dihatin ola tansiyonêm çêbûne nema karim her êvarê îna werim. Ola me gofret kirin, me ew kirin me dana zaroka, me ji bo sedaqê me me çi bikin. Mesela diyam û abamim ne mesel mesel nesurun em tên ser mesel bi xêra xwe kultura me em tên ser mesel Yasînê dixwînin ayata dixwînin sureta dixwînin ew me mişa Qur'ana Kerîm dixwînin yani. Îro Arîfe günü ye. Yasînê xwe dixwînin duayê xwe dikin û diçin. Xatirê xwe cenazê xwe meyîtê xwe dixwazin diçin. Tahmin takriben babê min 22 sal 23 sal çêbû diyam jî ev salek. Her cuma em tên her cuma.